Mông anei kơ mei kkuh bni bi bang mĭt wa, ñu ƀuôn sang khăp ing. Tơlơi anei mei kiăng mdah đĭ hăng ƀing pul knŭk kna Yuăn. Ñu mâo rŭng, leh dŏng hăng tơlơi hră mơar răm ĭt mơ̆ng anih pul ƀuôn hgŭm prŏng. Yua anăn Liên Hợp Quốc brei ñu kiăng phưi sơkei ñu mâo mă krư̆ digơ̆ sơkei Võ Văn Tám hăng tơlơi yua dah pô anei lĕ gơ̆ mâo soh tơlơi soh ôh. Ñu dôk mă krư̆ gơ̆ ară anei. Ñu lĕ mnuih người Việt, người gốc Việt, người Úc. Yua anăn tơlơi anei mei brei ih hmư̆ ƀiă kơ tơlơi video, arăng mdah kiăng brei, arăng pơĭt kơ hră Phạm Minh Chính kơ tơlơi mă bruă hăng tơlơi keh kal tơlơi bhiăn mnuih. Anei dê mei brei ih hmư̆ ƀiă. Dân biểu và các nhà hoạt động nhân quyền quốc tế đã gửi một thư ngỏ tới Thủ tướng Việt Nam Phạm Minh Chính nhân dịp Tết, kêu gọi phóng thích Châu Văn Khảm, một công dân Úc gốc Việt đang bị cầm tù vì các hoạt động cổ súy cho dân chủ. Ông Khảm, 73 tuổi, bị bắt giam. Yua anăn tơlơi ông Khảm anăn 73 thŭn. Ñu mă krư̆ gơ̆ yua pô anei lĕ rơkâo bruă hăng tơlơi keh kal. Yua anăn ƀu djơ̆ čô anei pô anei ôh, lu mnuih mkăn dơ̆ng, anăn rĭng ah. Anăn ta ƀuh ară anei ƀing Yuăn anăn lĕ ñu bĭt tơlơi knang ôh. Yua anăn hrơi Tết arăng brei Phạm Minh Chính, kih pih pang prŏng brei ñu thực hiện kơ bộ luật, kơ ñu mâo ƀuăn krơ̆ng, kơ ƀai tơpul ƀuôn hgŭm prŏng. Leh dơ̆ng ñu kiăng mkra mă bruă hăng tơlơi keh kal, tơlơi bhiăn kơ ană mnuih. Leh dơ̆ng mă bruă hăng tơlơi djru kơ ană ƀuôn sang kiăng đĭ piar. Leh ñu ngă hơnei kơt ñu ngă hơnei. Tơdah triă ñu dơ̆ng ngă ară anei lĕ. Ñu mă ƀing tơlơi ƀơ̆ng sung ngăn. Pơ kơ tơlơi ƀing ñu dôk sang krư̆ mă, yua dah pô kdơ̆ng bruă ngă ñu ƀu djơ̆ ôh, yua anăn ară anei ñu ka ƀu ngă ôh tơlơi anei. Yua anăn arăng tơƀuah ñu rĭm hrơi, kơ tơlơi mă bruă hăng tơlơi kđi čar, hăng tơlơi keh kal tơlơi bhiăn mnuih. Yua anăn dê mei brei ih hmư̆ dơ̆ng tơlơi đài VOA hăng mdah đĭ, brei ih thâo pih pang hriă. Ngày 13 tháng 1 năm 2019 ở Việt Nam, nơi ông tới để gặp gỡ các thành viên xã hội dân sự địa phương. Anăn sơkei anei sui leh mă mơ̆ng thŭn hlâo dih, blan 11 hlâo dih. Anăn ară anei, pih pang bruă ñu truh anei ñu mă gơ̆ hăng tơlơi yua đuĕ hiu kơ bruă hriă kơ tơlơi pơkdơ̆ng klei kơ ñu. Yua anăn ñu lĕ, săm kiă tui sơkei, pô mă bruă anei lĕ čih, pô pơtăm anei lĕ, ƀu mâo soh tơlơi anăn ôh, săm ñu kĕp gơ̆ brei kơ tơlơi soh, leh tơ pơkdơ̆ng hơdai ñu. Brei ih hmư̆ dơ̆ng. Và bị tuyên án 12 năm tù. Ông là thành viên của Việt Tân, một tổ chức phi chính phủ có trụ sở ở Mỹ cổ vũ cho dân chủ và nhân quyền Việt Nam, nhưng bị Hà Nội đưa vào danh sách tổ chức khủng bố. Yua anăn, pih pang bruă hăng tơlơi lăm lơ 24 blan thŭn 2023 anei. Ñu knŭk kna Việt Nam, ñu lĕ kơ đảng Việt Tân là khủng bố. Săm ară anei pô hlei khủng bố, chính ñu pô yơh khủng bố, người dân ñu pô, ană ƀuôn sang lăp lăk ñu pô. Tơdah lĕ đảng Việt Tân khủng bố, anei ñu ƀuh leh hă, đảng Việt Tân lĕ plĕ bom, ƀiădah hiư̆m pă. Tơdah arăng lĕ khủng bố, ƀu djơ̆ kiăng ñu ƀuah ôh, tơlơi bhiăn Mỹ ñu có quyền ñu mă. Tơdah đảng anăn ngă khủng bố bi mă. Yua anăn tơlơi anei arăng brei tơ ih ƀuh lĕ ih thâo klă. Ñu lĕ đảng Việt Tân yơh khủng bố. Săm đảng Việt Tân ñu mâo anei krư̆ mnuih ôh. Đảng Việt Tân ñu kăn ñu mă ƀing tơlơi đăo leh bruă hăng tơlơi keh kal leh. Yua anăn mĭt wa. Yua anăn ñu lĕ kơ đảng Việt Tân khủng bố. Chính ti ñu đảng cộng sản yơh. Việt Nam anei khủng bố. Pơdjai kơ ană ƀuôn sang. Prai kơ lăn ala, leh dơ̆ng sĭ kơ ană mnuih, ti ñu khủng bố. Anei ih krăp hmư̆ dơ̆ng. Bức thư đề ngày 24 tháng 1 dẫn ra bản ý kiến của nhóm công tác về Bắc Hră mơar arăng ĭt lăm lơ 24 blan 1 anei. Brei Việt Nam ñu thực hiện kơ bộ luật anei, leh mtlaih tŭm ƀing ñu mâo ngă sat, leh dơ̆ng ñu mă krư̆ ară anei, kiăng hăng wăt lei tŭm tŭ tŭm đơr. Giữ tùy tiện của Liên Hợp Quốc ngày 7 tháng 6 năm 2022, kết luận rằng việc bắt giữ và giam giữ ông là thiếu cơ sở pháp lý. Ih ƀuh yơh. Yua anăn ñu arăng rô lĕ kơ ñu mă mơ̆ng lơ 18 blan thŭn 2022 dih, leh dơ̆ng ñu thực hiện kiăng ñu ngă săm pih pang bruă ñu kéo thời gian, ară anei truh thŭn anei, thŭn mrâo anei, ngày 22 anei, truh ngày 24 anei, 2023 anei, ka ƀu thực hiện kơ bruă anăn mơh, dôk giam giữ kơ ană mnuih, ƀing tơlơi rơkâo hăng tơlơi keh kal. Anei ih krăp hmư̆ dơ̆ng yang dê. Và là hệ quả của việc ông thực hiện ôn hòa quyền tự do lương tâm và niềm tin, tự do quan điểm và biểu đạt, cũng như quyền tham gia công việc công chúng. Chúng tôi cùng chung tiếng nói kêu gọi nhà cầm quyền Việt Nam hãy tôn trọng các công ước quốc tế. Yua anăn ară anei ƀing čar tač êngao gum gôp klei pơhiăp leh dơ̆ng brei knŭk kna Việt Nam ñu hăng klei gưt leh tui hăng klei bhiăn keh găl kơ ană mnuih leh dơ̆ng lu bruă kơ leh ñu ka ƀu dưi ngă ôh. Bruă anăn arăng či dưm ñu hăng tơpul kơ soh sat. Leh dơ̆ng brei ñu pơkra mă bruă pơtlaih ƀing mnuih tui duah klei đăo. Leh dơ̆ng ƀing rơkâo hăng klei čih klei mngač hăng klei dŭm tŭ dŭm đơr. Leh dơ̆ng kiăng djru kơ knŭk kna kơ ñu đĭ kyar. Leh dơ̆ng ană ƀuôn sang thâo hdĭp ƀơi lăn kơ Việt Nam. Anăn ih krăp hmư̆ dơ̆ng klei răm hiăp tơ ñu. Tế về nhân quyền bằng cách trả tự do ngay lập tức cho ông Châu Văn Khảm. Chỗ ở của ông không phải là nhà tù. Yua anăn, anăn arăng rơkâo pih pang bruă kiăng ñu mtlaih si kơ Châu Văn Khảm anei lĕ, ñu anei lĕ, ƀu djŏ anih ñu dôk sang krư̆ ôh. Anih ñu anei lĕ jing ñu, ñu mâo sang anôk plei pla ñu anih čar Úc. Yua anăn. Anăn Châu Văn Khảm anei yua kơ lĕ ñu krư̆. Yua si kơ Châu Văn Khảm anei lĕ ruă ruê pơdơ̆ng, ruă ruê hăng klei djŏ. Leh dơ̆ng hăng kiăng mâo klei keh găl, kiăng djru knŭk kna Việt Nam hăng đĭ kyar klei bi ƀơ̆ng, leh dơ̆ng dua boh čar ñu nao rê hăng klei sĭ mlia kiăng đĭ kyar kơ čar ñu pô. Yua anăn ñu lĕ pô anei ƀu hiam ôh, pô anei pơkdơ̆ng tơ ñu, prai tơ ñu ñu lĕ. Săm arăng brei pih pang bruă thông tin anei lĕ ƀu djŏ pơkdơ̆ng ôh, klei pơhing anei lĕ kiăng hăng xây dựng, kiăng đĭ kyar kơ ană mnuih, leh sĭ mlia, leh gum gôp hăng klei mnuih. Yua anăn Châu Văn Khảm anei lĕ pih pang Châu Văn Khảm anei hiưm pă, ñu ƀu mâo klei soh, ñu jing thông tin báo chí. Hăng klei tui duah, klei keh găl ană mnuih ƀơi anih lăn čar Việt Nam, kiăng Việt Nam thâo plih, leh dơ̆ng đĭ kyar tui. Anăn ih hmư̆ dơ̆ng tui hăng arăng ruă ruê. Tui ñu mă bruă ñu dôk pŏng si kơ Châu Văn Khảm anei ƀơi anih pă Việt Nam. Anih anei lĕ ƀu djŏ anih sang anôk plei pla kơ ôh. Anih anei lĕ jing anih kơ pă anih čar Úc, lăn ala sang anôk dih. Yua ñu dôk pŏng, ñu dôk krư̆, ñu jing soh klei bhiăn kơ ană mnuih. Ih krăp hmư̆ dơ̆ng. Mà phải là với gia đình tại Úc, đặc biệt là trong dịp Tết này, bức thư chung viết. Ngoài ra, một dân biểu liên bang Úc đã vào trại giam thăm ông Khảm ngay trước Tết. Viết trên Twitter hôm 16 tháng 1, dân biểu Đài Lê Anăn hlăm ñu arăng čih hră Châu Văn Khảm, čar Úc. Hlăm lơ 6 blan 1 thŭn 2023. Arăng lač kiăng hăng klei knŭk kna. Săm mă truh ară anei ñu ka ƀu pia klei ôh kơ pô anei. Pô anei ƀu mâo klei soh hăng tơ ñu ôh. Leh kăn mâo klei soh hăng ƀing knŭk kna soh sat ƀing lăn ala Việt Nam leh. Yua anăn mơ̆ wa, anăn ih hmư̆ dơ̆ng klei arăng hiăp. Leh dơ̆ng hăng klei ñu ƀu khăng pran jua leh prai lăn ala kơ ñu pô, ană biă plei pla kơ ñu pô. Jing ñu ngă tơ anei lĕ jing ñu lăng, ñu kiăng ană ƀuôn sang kê thu hăng ñu pô. Ƀu djŏ ƀu mâo lĕ kê thu ƀu mkăn. Jing ñu pô yơh ngă ană ƀuôn sang, ĕp ană ƀuôn sang kiăng thâo hil kê thu kơ ñu pô. Yua anăn ih krăp hmư̆ dơ̆ng klei arăng hiăp arăng ƀuah tơ ñu. Gọi ông là tù nhân chính trị và cho biết bà đến thăm ông để bảo đảm chắc chắn về tình trạng sức khỏe của ông. Với vai trò dân biểu của mình, tôi hy vọng tôi sẽ mang lại những kết quả tích cực cho ông Khảm và gia đình ông, nữ dân biểu đại diện cho khu vực Fowler thuộc bang New South Wales nói. Ih ƀuh yơh, pih pang bruă si kơ anei lĕ arăng pơkdơ̆ng hăng klei kiăng mă bruă. Ƀu mâo klei soh sa mta lĕ kơ ôh. Kiăng tui hăng arăng dôk djru bruă, leh mă bruă hăng anih ƀuôn hgŭm. Leh dơ̆ng pô anei mă bruă hăng klei hiam. Leh dơ̆ng pô anei mă bruă mơ̆ng tơpul ƀuôn hgŭm pơ čar prŏng. Leh dơ̆ng kiăng pơđĭ brei lăn čar Việt Nam kiăng thâo đĭ kyar. Leh klei sĭ mlia, klei mă bruă mŭt nao rê tơ boh čar hăng klei hiam klă đuč. Săm mă hiam ñu ngă, ñu nao mă hĭ, leh dơ̆ng jing yap pô anei jing sa čô mnuih soh. Yap pô anei jing pô anei pơkdơ̆ng hăng knŭk kna kơ ñu pô. Yua klei anei ta ƀuh pih pang klei ñu ngă hăng klei ƀu hiam klei bhiăn kơ anih ƀuôn hgŭm ôh, leh dơ̆ng kăn đĭ kyar kơ lăn čar ñu ƀơi. Yua ñu ƀu kiăng ôh ană ƀuôn sang thâo kơ bruă kơ ñu ngă. Leh dơ̆ng ñu kiăng pơdjai kơ ană ƀuôn sang prai lăn ala kơ ñu pô đuč. Ară anei ñu mă mnuih dơ̆ng trong nội bộ đảng. Yăt trong yăt ngoài, lu yăt trong mơh, yăt ngoài mơh mă, knŏng mă dơ̆ng yăt kơ ñu pô đuč. Anăn ih krăp hmư̆ dơ̆ng klei hiăp. Bộ Ngoại giao, các dân biểu, thượng nghị sĩ của Úc đã đặt vấn đề với chính quyền Việt Nam, cũng như kêu gọi trả tự do cho ông Khảm. Anăn đại biểu čar Úc pơdah đĭ kiăng hăng iâu mthưr knŭk kna Việt Nam kiăng ñu mtlaih Khăng Văn Khảm anăn lĕ brei klĕ pơ anih čar anih kơ dôk čar Úc, leh dơ̆ng kiăng brei rngai, leh dơ̆ng ñu lĕ lăn čar Việt Nam. Tui hăng Việt Nam ñu lĕ anih Việt Nam ƀu mâo krư̆ ƀing mnuih tù hăng klei bruă đĭ čar ñu iâu chính trị ôh. Leh dơ̆ng kăn pŏng ƀing mnuih kâo klei ngă hiam lei. Săm klei anei hiam pă ta ƀuh. Yua anăn ta ƀuh anăn pih pang bruă kơ klei ñu ƀlŏr, ñu mbĭt čar kơ ñu pô đuč. Anei hlâo bi mông leh bni ta ƀă anih ƀă plei bi krăp dlăng, mơ̆ng mnĭt mông em đung dơ̆ng lu lŏ dơ̆ng. Bni bi păng Dega News, hŏk mơak bi krăp dlăng.